Izikhekhe ngitshela ukuthi Juliet nje ahambile la. Sesicala ukuba ngconywana sesiyani. KK. Oh, yini right? Ngiyazi ngikho right nje. Ngazi yini. Noma kasanginaka ngisathola attention as communication mina ngazi ngi-understand. Ya, ngakutshela ngathi umuntu umthathe emntwini. Wazenza ngcwele ngcwele wena ngisho. Yizo-ke lezo. Eish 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 le Lazarus wa ntsha sware phone ene le pleke ha ke e tsebe. Kganne wa tshwantse ra ndire so. Ei mara Lazarus wa ntshiye. Eish eish. E khona. Mara Chomi yazi uqinisile. Ya, abafana bayafana bonke nje yizinja abafana. Thina simaqaku ngoba bayasitsha. Eh. Eish bathuši ba ere ke ba botšiše mara eish wa tsa keng. Lazarus yo a ke ne kgetho shem ere ke ba botšiše. Guys, if I may ask, do you know Lazarus? I've been calling him, he's not answering his phone. By the way, I don't know even the place. It's like, ke ra gore ke neng ke mfounela a tshwere phone like ke a mmatla serious ke a mmatla like o mpitse gole ke tswa gole Mamelodi ke gole guys, so I really need him. Can you please help me find him? Yes, gola ya. Wena lo Lazarus nenzani? Oh, like, didn't he tell you? Oh my God, like, he's my boyfriend. Lazarus ni Jama, like, boyfriend, like, Joel. Together you. Excuse me, is there any problem with my boyfriend? I mean, like, we love each other. He truly does love me, and I appreciate that. Lazarus nothando. Mkelo wayongijamisa kanti asehlekisa indaba. Uyazi ukuthi la esigodini uLazarus uyiplayer. Watshela lo Juliet abombali abozinhla abobuhla nje ngisho namakula namazombi. Ngitshela kuhle nje nobo omihle abo onaka abo dinhle labo nje abantu abaningi la esigodini bese wena uzongitshela ukuthi hey indaba isahlekisi. Hey, this is new straight. Up to why le bolela ka monna ka hampe? Yeah? Why le bolela ka Lazarus hampe? That's my man, girls. And Nomlonyana wena. Yazi bafethu mina sengikhathele nje ukudlala abantwana mfethu, ngibona ngathi hayi sengiyahluleka le game. Bafethu le game yokudlala abantwana imnandi. Hayi, not at all bafethu, again cause sizolahleka sibonakale ngathi asizazi ukuthi singobani. Oh Lazarus na intombi yakho mistake. Bafethu uye lo Uye lo engathi ukwatile. Ya, Lazarus ngathi ukwatile, umenzeni mfethu? Umenzeni? Ah, ungathola nje ukuthi ushayiwe lo noma into zomhlaba. Ya wena Lazarus, wanixela, wanixela amasipho, wanixela amasipho, wanixela. Xela wena, wanixela. Actually wanixela. Xolele ngiyacela. Wenzani manje wenzani? Wenzani? Mani wena ungazomhlaza mani ungazomhlaza mani wena. Khona o ntshware teng, o ntshware teng. Kore ha o bone hore motho wa mfebela, ha o bone go bele gore o ntlogele, o ntlogele. Ke nyaka mo tia, ke nyaka mo tia ka mpama, wa ntla wena Lazarus. This is where I came here from. Ya gore wena o busy o tlo mfebela mo, o busy. Tanga siwayekela asho bona boGoliath. Hayi, diniwe ngapho, diniwe ngapho. Hayi, diniwe wena iyale. Hayi Joe, ngempela siyalo. Ka nnete vele, ka nnete wa njolela, ka nnete. Like, kore a ke kwešiše gore how can you do this to me? All the way from Mamelodi, wa njola, wa no kgetha go njola ya ke fihla mo ralo, ralo, nna le fefenyana tše tša gago. Kore wa tsa keng, a ke nyake go borega, like, Ke tšea dilo tša ka ke boela morago. Asiyenze so. I don't wanna hear anything. Like yabona lento abakutshele yona kulona. Eish, okay, yeah, fine, ngitlogele, yeah, ngitlogele, Yeah, so ngitlogele. mina ngikutshela ukuthi alaba nje ma ex wami nje uma ngabe uzolalela bona uzolimala ke. Yeah. That's what I thought, Vel. Di-ex tša gago, di-ex tša gago, really, your exes. Tlogele, Hayi no, tlogele, ngikuyeke ntlogele. kanjani jo kwamele sikhulume ngalele ukuthi ukhala ukhala ngani. Kgopele gore o ntlogele, o kgopele gore o kgaogane le nna. A ke sa o batla, a ke sa o batla. Hayibo kanjani A ke uthini sa o manje? batla. Ungazokhuluma nami wena. Ye wena hey, ngikhuluma Eish, exes. Jo uma sukuvaya kanje uqondeni, uyazi ukuthi vele mina ngishayile kuwena ngiyakuthanda jo. Wa nrata? O re wa nrata? Yeah, ngishayile kena nawe. Well, le nna ke a o rata. Yeah. I really wanna say I'm sorry. Billy abangani wasn't okay. They be eating in my pockets with these hot girls. Checking in and out with some hotel. Billy abangani wasn't okay.